Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ awˇ hpehꞈ ve yoˬ. 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˇ awˇ awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Russia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Leo Tolstoy meh ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve lehˬ, War and Peace tehꞈ k'oˆ ve, စစ်နဲ့ငြိမ်းချမ်းရေး k'oˆ ve liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ chi teˇ k'oˆ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn lonˉ ca yuˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 te leh 7 awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ uiˍ ve 7 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Yeˍsuˆ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ te ve hk'a peu-eˬ jehˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bvuhꞈ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ chi htaꞈ g'aw ve Kaˇlaˇnaˆ India mvuhˇmiˬ ve လွတ်လပ်ရေး g'a tuˬ te taˍ ve Mahatma Gandhi, yawˇ kaꞈ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aw ve teˇ yanˇ, chi ve htaꞈ g'aw leh yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh yawˇ awˬ pon chi ve lehˬ, India mvuhˇmiˬ လွတ်လပ်ရေး g'a tuˬ te htaˇ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve yonˍ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, a caˉ maˇ hpehꞈ ve non-violent htaꞈ cuˇ leh လွတ်လပ်ရေး g'a tuˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ pfuhˇ leh bawˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo လွတ်လပ်ရေး g'a tuˬ te ve daꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ leh te ve hk'a shuˍ kaꞈ, Kaˇlaˇnaˆ India mvuhˇmiˬ kaꞈ လွတ်လပ်ရေး g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. 1933 hk'awꞈ Germany mvuhˇmiˬ htaꞈ Hitler uˉ peunˍ leh g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve chaw cawˬ ve hk'e, maˇ dawˇ cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ cuˇ cawˬ shaˍ lonˉ Dietrich Bonhoeffer k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ le chi hk'e te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ ve aꞈ kehˉ, hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ na leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo canˇ paˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, meuꞈ ve aꞈ iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kaꞈ a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, 1955 hk'awꞈ, 56 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ America mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Doctor Martin Luther King Junior k'oˆ ve cuˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ, yawˇ awˬ to kaꞈ chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ laˇ tuˬ awˬ pon laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh bawˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ maˍ ve bon maˍ hkawˇ chi ve htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a caˉ maˇ hpehꞈ ve le non-violence te leh tawˍ daꞈ ve yoˬ. Bus teˇ hkeh awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ hpu chaw hpu teˇ hpaˍ ciˇ a htaˇ, chaw naˆ teˇ hpaˍ taˆ e k'o, g'aꞈ k'oˍ laˇ ve ceˇ, maˇ ciˇ tcuh laˇ ceˇ, fuiˍ laˇ pehˬ laˇ ve, liꞈ henˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, liꞈ kaˇ ciˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ lawˬ ciˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpawˇ ciˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, le, tcuh hk'aw te toˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, le, chaw naˆ maˇ g'a laˬ kuiˬ, le, chaw kaˬ lo chaw naˆ leh hpuiˇ maˇ g'a laˬ, chaw hpu ceh tiˉ g'a chehˇ ve, hk'e te fuiˍ laˇ pehˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma te le k'o, chaw naˆ teˇ hpaˍ teˇ geh jehˬ daꞈ leh chaw hpu teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ htaˇ, kanˇ maˇ ciˇ-oˬ ve yoˬ. Venˇ k'awꞈ ve leh yaꞈ k'aw teˇ juˇ toˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, chaw hpu teˇ hpaˍ nyi ma kuiˬ e ve yoˬ. Ngaˬ hui meh chi hk'e ceh ceh kaꞈ chaw yaˇ fawˉ ve law tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, Doctor Martin Luther King Junior htaꞈ pa taw, America mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peu awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ, hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yaꞈ pa taw hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ la tuˬ awˬ pon ve bon maˍ hkawˇ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon maˍ ve bon maˍ hkawˇ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon na yuˬ tuˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon maˍ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ k'o, yaꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ chi suh suh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ, awˉ lawˉ peu taˍ maˍ ve awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 37 awˬ taweh awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ hk'aw ca chehˇ ve le. Ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ g'a leh ha lehˬ ve maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ha lehˬ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca taw awˬ hkuiˉ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te leh k'awꞈ g'aw nyi k'ai ve teˇ yanˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, hk'aw pui hk'oˆ lo yawˇ taˆ e ve yoˬ. Yawˇ mui taˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ mawꞈ k'aw ngaˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, hk'aw pui hk'oˆ lo maˍ ve bon maˍ hkawˇ, တောင်ပေါ်ဒေသနာ် Sermon of the Mount tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve hk'aw pui hk'oˆ lo maˍ ve bon maˍ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ma pa taw hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ Moˉseˍ lehˬ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ piˇ laˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aw pui hk'oˆ lo chehˇ leh maˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˬ k'oˆ k'oˆ ve hk'e le, hk'aw pui hk'oˆ lo yoˬ. Cawˇ mvuh jaˇ ve hk'aw lonˉ hk'oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po aꞈ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hk'a dehꞈ mawˬ g'a hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo te leh awˬ hawˉ lo hk'a peu-eˬ chehˇ-aˬ, leuˉ-ehˍ nehˬ te yaꞈ-e ve pa taw, chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ hpoˆ chehˇ g'a ve k'ehˬ jaˇ ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aw pui hk'oˆ lo yawˇ bon maˍ ve k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon htawˇ tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ maˬ chi ve teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'a shuˍ hk'a shuˍ ve aꞈ nyiˇ cawˆ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, peuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ cawˆ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ chaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ cawˆ kaꞈ, g'uˇ suhˍ teˇ cawˆ hk'a shuˍ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve teˇ deˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'o k'o, chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve law. Maˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo မင်္ဂလာရှိ၏ k'oˆ ve law. Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bless tehꞈ yehˇ taˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o happy tehꞈ yehˇ taˍ ve. K'o k'o, tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ nyi ma hk'aw yuˬ tiˍ maˇ g'a naˉ. Awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ma k'oˆ ve leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve laˇ. Chi hk'e na nyi tuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw htaˇ, Laˇ huˍ ve ceh tiˉ g'aw leh kaꞈ maˇ lawˬ-oˬ. Maˍ ve liꞈ ceh tiˉ g'aw leh kaꞈ maˇ lawˬ-oˬ. Kaˇlaˇ ve liꞈ ceh tiˉ g'aw leh maˇ lawˬ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh Aˍraˍmiˆ hkawˇ te leh yaw maˍ ve, Maꞈhtehˍ chi awˬ hk'aw leh Heˍlaˍsaˆ hkawˇ te leh k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ-a ve liꞈ k'oˆ hpehꞈ, liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve, yaw-a ve Aˍraˍmiˆ hkawˇ yaw-a ve, bvuhꞈ-a ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ te bvuhꞈ-a ve. Yaꞈ taw Heˍlaˍsaˆ liꞈ chi Liꞈ hpu henˇ paˍ teˇ hpaˍ maˇ henˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ-a ve le. K'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve law. Maˇ hk'oˆ k'o မင်္ဂလာရှိ၏ k'oˆ ve law. Kaˇlaˇ k'o bless tehꞈ k'oˆ ve, ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, happy ha lehˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve le k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ g'a ca gaˇ k'o, Heˍlaˍsaˆ liꞈ g'a ca ve law. Heˍlaˍsaˆ liꞈ k'awꞈ ca k'o, Makarios k'oˆ ve ce, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve, Beatitude kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo ha lehˬ ve k'oˆ ve chi maˬ chi awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e tcuhˉ kuiˬ laˬ ve naˉ te k'o, g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇ yeˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve, liꞈ mehˆ chi htaꞈ ngaˬ hui keu leh g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ Liꞈ hpu chi htaꞈ, Yeˍsuˆ maˍ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˬ k'ai kaꞈ yawˇ maˇ pa. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 1 awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ, mvuhˇ cha chiˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ cha chiˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ paˇ awˬ kui paˇ g'uˇ ceˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ. Awˬ paˇ awˬ kui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ law k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo tcuhˉ a ve pa taw awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ hpaꞈ nawˉ leh cawˬ ve, awˬ hpaꞈ piˍ ve awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ ve, oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ laˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ pa taw maˇ heˆ, mvuhˇ cha pa taw maˇ heˆ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo cawˬ leh iˉ kaˆ htaꞈ hk'a leh chawꞈ chehˇ ve pa taw g'a ve. Pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi hk'awꞈ laˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh ca leh, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma law le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ ve ceˇ. Mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ pa taw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca cuˉ a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca peun a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ peun kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, teˇ maˬ cawˬ ve peun kuiˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ peun leh nyi ma maˇ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ peun leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi haˍ ve g'awˇ ve chaw hui hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, teuꞈ kuiˉ-oˬ ve chaw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi ga piˇ tuˬ ve ceˇ. 35 pawˆ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 68 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 74 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 4 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 107 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ 41 awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ ca va-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, chi hk'e le ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve le 19, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ haˍ ve oˇ chaw htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Yawˇ nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hk'a biˇ ca va-e ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve. 117 pawˆ, 110 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo kanˇ paˆ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 9, 23, 24 awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ. Paw sha ve chaw paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ. Nyi ma uiˍ gaˇ k'o, ngaˬ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma maˇ teh k'oˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve htaˇ, nyi ma hk'aw ngaˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ngaˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ngaˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ ngaˬ ve peu kuiˬ chi maˇ heˆ, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ ve htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh k'ai tcuh ve, meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw geh k'awꞈ k'ai tcuh ve, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˇchawˇma geh k'awꞈ k'ai tcuh ve, mehˇchawˇma kaꞈ caˇ tuˬ ve teˇ pawehˬ ceh tiˉ cawˬ ve chaw geh k'awꞈ k'ai tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ miˇ ma chi mehˇchawˇma chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, chi ve htaꞈ te caˇ leh ngaˬ hui awˬ e yaˇ meuꞈ suh tuˬ gu a ve k'oˆ chehˇ htaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ leh, caˇ tuˬ chi nawˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, caˇ tuˬ chi ve leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'awꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi ponˬ htaˇ hk'a gaˬ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ geh lo cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve yoˬ ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi a, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ chi nyi ma hk'aw g'aˇ va kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh g'aˇ uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ te chiˇ aꞈ leh g'a va piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, ti daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw teꞈ chiˉ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tehꞈ, nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma sha la piˇ ve leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ ehˍ tiˉ hpehꞈ ve. K'o dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ haˍ ve aꞈ k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ ka naˉ 34 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ suh-oˬ tehꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Yaˍkoˆ chi hpehꞈ bawˬ jaˇ leh aˉ poꞈ suhˍ tzuhꞈ sheˍ leh k'ehˆ baˬ leh meh htuˉ pui pa htaꞈ veuꞈ deh leh, Yoˇsehꞈ awˬ pon dawˇ haˍ leh paˆ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ ve teˇ k'o cawˇ jaˇ lo paˆ hawˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw yuˬ tiˍ kuiˬ peun kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ jaˇ ve pa taw, nyi ma dawˇ i gaˇ i jaˇ leh, G'uiˬsha ca ve teˇ hpaˍ dawˇ sha la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ sha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e ceh ceh g'a dawˇ haˍ tuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, Yaˍkoˆ hk'e le g'a kaˇ ve pa taw dawˇ haˍ jaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na mawˬ ve pa taw dawˇ haˍ ve laˇ. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ hk'e k'o, yawˇ te yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ jawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍtanˍ k'oˆ piˇ-a htaˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ tzuhꞈ suhˍ k'ehˆ baˬ leh meh htuˉ pui hpa veuꞈ deh leh dawˇ haˍ ve awˬ hoꞈ htaꞈ te maˍ ve. Peˍtruˆ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ maˇ te leh g'aˇ hpu bvuhˬ laˇ htehˇ po htoˇ ngaˬ meh awˬ tehˬ awˬ na chiˇ baˬ-aw law tehꞈ shiˍ leh htaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ yaˍ leh hawˬ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ yuˬ law k'o kaꞈ, vaꞈ awˬ htaꞈ veh caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ nehˉ ngaˬ hk'e ceh ceh maˇ gaˬ tehꞈ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh k'awꞈ dawˇ haˍ leh, le awˬ pa geh k'oꞈ-e tuˬ awˬ to k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve. Chi hk'e le ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ, g'a dawˇ sha la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 61:1 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ ve ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, dawˇ sha gaˇ sha ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ka naˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui g'a ha lehˬ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ le, Eˍlaˍsaˆ hkawˇ praus tehꞈ yehˇ taˍ ve, praus tehꞈ k'oˆ ve chaw, oˇ paˆ kaꞈ maˇ gaˬ ve, chaw paˆ kaꞈ maˇ gaˬ ve, maˇ heˆ, tuˍ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Tuˍ jaˇ ve chi hk'e te tsuhꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ k'o nyi ma k'awꞈ leˬ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh yaꞈ cuˬ htaꞈ shuˍ ve, yaꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo keu-a nyi leh yawˇ ve ha tehˍ chi teˇ paˉ tawˆ la k'o teˇ paˉ hehˇ-oˬ ve, teˇ paˉ tawˆ la k'o teˇ paˉ hehˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, hk'aoˍ paˉ kaꞈ maˇ hehˇ ve yaꞈ cuˬ tcuh ve hk'e le hpehꞈ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh chi ve awˬ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve a yehˇ le k'oˆ k'o, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ meuˇ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ paˉ teˇ k'o hpuiˇ teˇ hkeh a maˍ piˇ leh shawˉ piˇ leh te maˍ piˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ-a k'o, zuhꞈ k'o zuhꞈ, tuꞈ k'o tuꞈ, k'ehꞈ k'o k'ehꞈ, ca yuˬ laˇ k'o ca yuˬ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ hk'a k'oˆ-a ve hk'a peu-eˬ na yuˬ leh g'aꞈ te g'a ve, chi ve aꞈ kaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi pa taw nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ k'oˆ chi nyi ma shiˍ nyi ma taˍ hk'aˇ nuˇ nehˬ jaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ chi yawˇ ve nyi ma chi G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo Moˉseˍ hk'e le nuˇ nehˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Moˉseˍ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ceˇ aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ te gaˇ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ yawˇ chi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a te k'oˆ laˇ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'aꞈ te ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hto leh G'uiˬsha htaꞈ na ve, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve htaꞈ te ve. Chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ jaˇ ve chi htaꞈ htaˇ hehꞈ nuˇ nehˬ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha shawˍ ve, chi hk'e ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ nehˬ jaˇ ve mehˍ. Chi hpaˇ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve mehˍ, chi hpaˇ shu htaꞈ maˇ dawˆ puiˉ mehˍ, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ law le. Chi pa nyi ma nuˇ nehˬ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ ehˉ 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve 16 ka naˉ ehˉ 32 awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve chaw lehˬ, venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ hk'a shuˍ le. Nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve chaw lehˬ, venˇ lonˉ htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve k'o tcuhˉ kuiˬ chaw hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, chaw liꞈ bvuhꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, hpaw pui hk'oˆ bon maˍ ve hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e te maˍ chehˇ ve, chi pa taw nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ g'aˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ leh te ve, a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to nyi ma nuˇ nehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi hk'e ve chaw g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui g'a caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve chaw hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ meuꞈ ve kaˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ k'o G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve naˉ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve, lehˬ hk'a peuˬ hk'oˆ hk'a shuˍ haꞈ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ cawˬ lo meuꞈ ve kaˇ ve k'oˆ ve chaw, meuꞈ ve shiˉ ve, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve, iˉ kaˆ htaꞈ shiˉ jaˇ ve, dawˇ law jaˇ ve hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ yawˇ ve yaˇ paˍ aˉ yaˇ veh laˇ ve pa taw, yawˇ k'awꞈ hpaw leh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ shiˉ jaˇ ceˇ. A lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ taˍ meuꞈ lo cawˬ ve iˉ kaˆ naˬ bawehˬ ve iˉ kaˆ chi ngaˬ g'a dawˬ k'o, hk'aˬ ma nyi ma sha naˍ k'oˆ leh hpaw toˇ leh huiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a meuˬ a ve, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaˇ leh hk'a g'a ca nyiˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo shiˉ ve meuꞈ ve k'oˆ ve chaw heuˆ gaˇ jaˇ ve, hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, hteˇ ve G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ meuꞈ ve iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le heuˆ gaˇ jaˇ ve, meuꞈ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, awˬ tehˬ awˬ na g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'aw ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve chaw le, ha k'aˉ puiˉ ve chi ve htaꞈ le, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ chiˇ sehˆ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Kaˇlaˇ hpu k'o sympathy hk'a shuˍ shuˍ ve yoˬ. Merciful, ကိုယ်ချင်းစာ ve, yawˇ hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a hkanˍ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ hk'a shuˍ hkanˍ yuˬ g'a ve hkanˍ caˇ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve chi ve a, ha k'aˉ puiˉ ve chaw k'oˆ ve chaw, shu htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ nyi ma taˍ g'a ve awˬ hpfuhˇ teh g'a leh haꞈ piˇ g'a ve chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, shu htaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ shuˍ haꞈ yuˬ piˇ g'a ve chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 31 leh 46 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha laꞈ mehˍ pehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve le. Iˉ kaˆ shiˉ htaˇ iˉ kaˆ taw laˇ ve, awˬ meuꞈ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve, hkehˉ chaw peh htaˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ nyi laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ga laˇ ve, ca nyi la ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui a shu chehˇ le. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, shu k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Awˬ meuꞈ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, nawˬ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ. Iˉ kaˆ shiˉ ve, loˍ chehˇ ve, nawˬ aˉ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ yuˬ leh taw piˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ aˉ hk'aw ve iˉ kaˆ shu kaꞈ maˇ piˇ, taw gaˇ ve maˇ tsuhˇ tcuh gaˇ ve cawˬ ve, maˇ chaw kaꞈ cawˬ maˇ yeˬ co shehˍ hpaˇ iˉ kaˆ ve awˬ bon teˇ chi ceuˬ cawˬ k'oˆ ve le. Chi pa taw iˉ kaˆ k'oˆ ve chi a, shu htaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, neˇ maˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ ceh dawˬ ve kaꞈ ti mi iˉ kaˆ keu tuˬ ve a te leh dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ veh daꞈ leh kaꞈ yaꞈ daꞈ a paˆ. A chi teˇ hpaˍ chi hk'aw pui hk'oˆ Yeˍsuˆ maˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˇ na ve, awˬ hk'oˆ g'aꞈ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ cawˇ ve maˇ te piˇ ve shuˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ hk'a leh haꞈ yuˬ piˇ ve ceˇ. K'o veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve, naˬ ve chaw htaꞈ nyi piˇ ve, a yawˇ hk'aw yawˇ naˬ ve, nawˬ taˍ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve naˉ yawˇ hk'aw yawˇ naˬ ve tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca nyi piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co htaˇ hteꞈ maˍ laˇ ve, awˬ paˇ awˬ kui lo hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ ma hkawˇ k'o လူမှုဒုက္ခ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haꞈ kuiˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ leh teˇ geh hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ piˇ g'a ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ kui chehˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ na yuˬ chehˇ ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ-oˆ, iˉ kaˆ shiˉ k'o tawˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaˇ laˇ k'o kaꞈ teˇ paˉ k'awꞈ hk'oˆ piˇ sheˍ. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ yuˬ gaˇ k'o awˬ hk'aw ve k'awꞈ k'ehˆ piˇ sheˍ. Te laˆ k'ai tcuh laˇ k'o nyiˇ laˆ k'ai k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve, te piˇ teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ kaꞈ haꞈ leh te piˇ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve chi pa taw, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw, hpu ehˍ kehˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ k'o lo hpu ve kehˬ ve k'oˆ chaw, nuˇ ve cuˉ g'uiˬ awˬ hk'aw nyiˉ tawˆ la ve cuˉ g'uiˬ aꞈ, iˉ kaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ hkawehꞈ ve aꞈ k'oˆ ve. Iˉ kaˆ hkawꞈ a k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ ve hk'aw ca vuiˬ dawˬ chehˇ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ a nu siˆ siˆ k'oˆ a ve ceh, bvuhꞈ a laˇ ve ceh, liꞈ shiˍ paˍ heˍ caˇ ve oˇ ve liꞈ mehˆ chi a, nawˬ a nu siˆ siˆ heˍ caˇ sha jaˇ ve liꞈ shiˍ paˍ k'o le, siˆ siˆ tiˉ ca vuiˬ dawˬ e ve, oˇ tehꞈ k'o iˉ kaˆ keu a ve teˇ deˇ yoˬ a siˆ maˇ heˆ a. Cawˬ k'o lo, nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve k'oˆ chaw teꞈ chiˉ maˇ hkawꞈ ve aꞈ k'oˆ ve le. Liꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o katharos tehꞈ k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ ve aꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e le ve cawˬ le k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tawˍ piˇ htaˇ, yawˇ hui a taˇ tawˍ taˍ yawˇ ngaˬ geh laˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'o, yawˇ hui hk'e le nyi ma taˍ ve chaw teˇ hpaˍ shuˍ ve. Oˇ g'aˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve maˇ cawˬ, hkawehˇ ve maˇ cawˬ, caˆ muiˬ ve maˇ cawˬ, hkuiˍ muiˬ ve maˇ cawˬ naˉ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve hk'aw, hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ cawˬ la teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui maˍ piˇ a ve pa taw cawˬ la ve, awˬ pa e geh henˇ yuˬ leh cawˬ la ve. Chi pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa e htaꞈ yonˍ puiˉ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ ve, shu htaꞈ haꞈ puiˉ ve, chi awˬ pehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ keu laˇ ve nyi ma oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw nyi ma hpu ve kehˬ ve chaw k'oˆ ve chi, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ nyi yaꞈ maˇ nyi chaꞈ, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ maˇ dawˇ hpiˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e kehˬ lehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi a g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui nyi ma hpu laˇ, nyi ma kehˬ-oˬ laˇ? A shu yawˇ awˬ pon teˇ dawˇ nyi chehˇ k'o, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon teˇ dawˇ nyi a laˇ k'o, nyi ma maˇ kehˬ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ve chi tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ peuˬ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw le, chi ve htaꞈ ငြိမ်းချမ်းရေး g'a tuˬ te ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Kaˍlaˇ hpu hkawˇ k'o peace tehꞈ k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o eirene tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shalom k'oˆ ve, maꞈ bawˆ daꞈ ve, maꞈ bawˆ daꞈ tuˬ te ve mehˆ, maꞈ bawˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw maˇ heˆ, te ve chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ k'o, le a suhˉ teˇ shiˉ te a naˉ ပြည်ထောင်စု ငြိမ်းချမ်းရေးညီလာခံ le, a suhˉ yaꞈ uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mawˬ a leh mui a leh teˇ geh jehˬ daꞈ ve, mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ pon daꞈ tuˬ te a k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, yuˬ tiˍ a kuiˬ cawˬ a ve law. A suhˉ yaꞈ yawˇ yuˬ tiˍ kuiˬ yawˇ taꞈ, yawˇ yuˬ tiˍ yawˇ yuˬ tiˍ ve, taˇ heˆ taˇ kaꞈ yawˇ yuˬ tiˍ yawˇ tiˍ, yuˬ tiˍ a ve cawˬ ve ceh ceh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw cawˬ la maˇ g'a. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te le, g'a hpehˇ baˬ ve yoˬ. Nawˬ ve kaꞈ hpehˇ baˬ, yawˇ ve kaꞈ hpehˇ baˬ, hk'a peu-eˬ hpehˇ tehꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˍ ve yuˬ a k'oˆ ve teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ g'a te tuˬ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te a laˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve chaw biˇ lawˬ g'a ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pfuhˍ laˬ baˬ geh lo k'awꞈ la ve Yaˍkoˆ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ kaꞈ maꞈ yaˇ hk'a biˇ shiˍ leh laˬ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, maˇ k'ai haˉ-oˬ. Awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ moˍ k'ai tcuh, yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ moˍ k'ai tcuh, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ moˍ g'aꞈ k'ai peuˬ leh, oˇ hk'awꞈ nawˉ hteh yawˇ g'aꞈ k'ai ve. Awˬ viˉ paˍ mawˬ htaˇ, chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le, chi teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ maˇ heuˆ, ngaˬ hk'a biˇ cawˬ ve nawˬ htaꞈ mawˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh beh k'uˉ daꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ daꞈ ve, chaˆ keu ve cawˬ ve, puiˉ Yaˍkoˆ chi k'awꞈ la piˇ sheˍ, ngaˬ heˍ k'ai ve, ngaˬ hk'a jehˇ tiˇ a k'oˆ ve kaꞈ, awˬ g'uiˬ kuiˬ k'ai ve. Awˬ viˉ paˍ geh heˍ a ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ, te yuˬ a teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te yuˬ leh, le hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ viˉ paˍ k'awꞈ piˇ tuˬ dawˇ nyi ve Yaˍkoˆ. Chi hk'e hpehꞈ ve htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve, heh hpuiˇ leh yawˬ ehˉ teˇ geh gawˇ lehˬ chehˇ tuˬ ve ceˇ. Yawˬ ehˉ a cheꞈ caˇ ve heh hpuiˇ leh yawˬ ehˉ teˇ geh chehˇ tuˬ ve, laˇ leh aˉ cheꞈ teˇ geh zuhꞈ tuˬ ve, nuˇ yehˇ leh laˇ caˬ shiˉ yehˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'aˆ caˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Nuˇ leh yehˬ miˉ tawˍ teˇ geh k'aˆ caˇ leh, yawˇ hui ve awˬ yehˇ teˇ hpaˍ teˇ geh gawˇ lehˬ zuhꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ htawˇ nuˇ hk'a shuˍ chi g'awˇ htaꞈ tiˉ caˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ jaˇ ve vuiˬ paˇ lo leˬ guiˇ chehˇ ve htawˇ, vuiˬ htawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Naˆ taˆ ve yoˬ. Naˆ soˉ pawˍ ve awˬ leh meuˇ tawˆ la ve laꞈ caˉ pfuhˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ poˆ puiˉ-oˬ ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ-oˬ ve, oˇ htaˇ k'o bawˆ daꞈ chehˇ ve chi beuꞈ k'o k'uˉ a leh taˇ kaˍ te caˇ ve hk'e le naˉ, aˉ vaˬ leh maˇ chaw hk'e le naˉ le, k'uˉ a leh taˇ kaˍ te caˇ chehˇ ve oˇ htaˇ k'o bawˆ daꞈ ve hk'e le. Maˇ cawˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ ve, heuˆ gaˇ ve chaw maˇ heˆ. Chi hk'e te ve chaw k'o, G'uiˬsha ve chaw yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hti cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ g'a tcuhˉ te tuˬ ve law. Awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ, chaw ka naˉ hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui awˬ bon uiˍ. Ka naˉ ehˉ 10 te leh 12 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve pa taw, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Facebook k'oˆ nyi htaˇ nyiˇ maˬ gaˬ-oˬ le. Chaw teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ, chaw teˇ moˍ tiˉ hpoˆ dawˇ chehˇ ve, a loˉ taˇ te laˇ k'oˆ ma k'oˆ kaꞈ vaˇ chehˇ ve pawˆ pawˆ. Hk'aˬ hk'e ve miˬ tcuhˉ ve taꞈ teˇ moˍ naˍ maˇ shiˍ, Laˇ huˍ k'oˆ ve, a loˉ chi teˇ g'uiˬ k'oˆ ve moˍ a k'o dawˇ gaˇ jaˇ. Laˇ huˍ co taˇ te laˇ k'oˆ maˇ hkawˇ laˇ ve k'oˆ kaꞈ vaˇ hpehˇ ve, aˉ hkeh k'awꞈ hpehˇ tiꞈ a piˇ sheˍ. K'awꞈ dawˇ ve chaw hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw ceh teˇ moˍ, bon maˍ hkawˇ chi kaꞈ k'ai piˇ yawˇ hui nyi a leh, chaw hkawˇ maˇ heˆ heˆ te ve, maˇ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. A yawˇ chaw hk'awˇ mawˇ hk'awˇ ve pa taw chi hpaˇ g'a dawˆ hpehˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shu mawˇ hk'awˇ pa taw g'a dawˆ hkanˍ ve chaw awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw, shu maˇ shawˍ laˇ ve, shu chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ ve, mehˆ k'o shu ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ, chi awˬ bon uiˍ ve ceˇ, ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ hk'e k'o aˉ yaˇ maˇ taˆ puiˉ ve yoˬ. Bon mvuhˇ jiˇ ceh kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ naˉ, maˇ piˇ laˇ-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te ve pa taw, aˉ yaˇ maˇ taˆ g'a yaꞈ piˇ. Mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ sho-e g'a yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ k'o, ha lehˬ k'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ ve 5 tehꞈ suhˍ hk'a gaˬ zuhˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ ve teˇ taw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi biˇ lawꞈ tuˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, awˬ lawn k'o, Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ pon g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh laꞈ sheh che leh ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ မင်္ဂလာရှိ maˇ heˆ k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ, maˇ heˆ k'o g'a ha lehˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ lawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˇ leh G'uiˬsha htaꞈ peun leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw chi ve maˇ sha. Chi ve htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ chaw k'aˍ yoˬ. Piˍ teˇ mvuhˇmiˬ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Friedrich Nietzsche bon k'oˆ ve chaw, yaˇ fiˍ hk'e le hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'ai biˇ lawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha suh-oˬ k'oˆ ve paˍ chi hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ chi yawˇ ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Doctor David Livingstone k'o haꞈ yuˬ ve, oˇ chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ ve pa taw, maˇ maw jaˇ leh te caˉ laˇ ve hehˉ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 14, 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ maˇ k'oˍ leh, yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ mawˬ leh loꞈ-e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw hk'a peu-eˬ maˇ te g'a. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ceh tiˉ te g'a tuˬ yoˬ. Te g'a tuˬ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ a shu le. Nawˬ laˇ ngaˬ laˇ a shu teˇ g'aˇ leh choˬ kaˬ lo mui-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na yuˬ leh te g'a tuˬ ve a shu le. Yeˍsuˆ maˍ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te g'a tuˬ ve a shu le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ-a ve ngaˬ hui maˇ na yuˬ g'a laˇ. Ngaˬ hui na yuˬ g'a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh na yuˬ g'a ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 13 k'o tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'a, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ na yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw lehˬ, na yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw k'oˆ-a k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ chi ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ geh ngaˬ hui ca chehˇ laˇ. Maˇ heˆ law, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ca ve ceh tiˉ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh te ve ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh yonˍ loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.